Adesso do la parola con piacere ad Andrea, al professor Andrea Deplano e lui ci introdurrà eh, questo tema eh, modernissimo, lingua sarda e multimedialità. Nel frattempo oh, direi che eh, si prepari il coro oh, eh, Andrea Caria di Nuoro e scusate Andrea era perché eh, ce l'avevo a fianco e poi anche il nome di mio figlio. Comunque Angelo Caria di Nuoro e, e nel frattempo che si preparerà il coro sarà possibile brevissimi interventi perché voi capite i lavori sono stati molto eh, diciamo, impegnativi, però avremo questa occasione. Allora la parola ad Andrea eh, De Plano. Cando b'at una collida a pare che a custa de custu sero, a mala 'oza iscurtende sas allegas de sas pessones chi bi in in custa mesa, si dromman predicheddas in intro 'e s'iscarpa e si p'istare abberu cumbintu de dèpere difèndere una e un'identidade bia, cussa de òmine sardu, dia èssere istau peri mascau de che nde 'ocare nessis unas cantas dae custas iscarpas, peri ca non ch'istan. E imbetzes custu sero de predicheddas in intro 'e sas iscarpas che nd'at intrau prus de una. Ma pròpiu pro more ca soe de cussos chi pessan ca s'identidade no est ùnica ma est a pònnere paris vàrias frommas de identidade, at a èssere peri pro su traballu chi apo, pro more ca allego prus de una limba, pro more ca indito su frantzesu in un'iscola 'e Casteddu, ma ia intender dae custu latu apo a cherrer 'achere a bonu e no apo a èssere sardu, non cherzo torrare chitos. E fortzis in aterue fortzis s'at a pòdere peri allegare menzus a pitu de argunas de sas cosas chi b'at bessiu custu sero, mascamente a pitu de su 'e 'achere una limba ùnica po sos sardos, chi a mimmi mi paret una machinada manna e chi però paret ca totu cantos oje in Sardinna apan petzi custu disizu de nde poder aer una de jucher a manizu fitianu de poder narrer custa est a sa fine a sos concruos sa limba chi totu cantos depimus imperare. Io non soe de acordiu a pitu 'e custu. Non soe de acordiu ca non si che podet secare s'identidade de donnia 'idda de Sardigna. Ma io addirittura bos naro 'e prus, m'est capitau a mimmi de 'achere inchertas a pitu 'e sa limba e de colare in varios bichinados de 'idda comente de àteras biddas e de picare a pare in pitu de una paràula chi maridu e muzere la naran a manera diferente. Ieo mi nde ridio e mi nde rido 'alu como, bois no ischis su dannu chi at fatu a sa limba sarda su 'e nos mancaren sas dentes. Poite ca medas bortas fit pròpiu dae custu problema chi unu che la narat a una manera e s'àteru che la 'ocat a s'àtera manera. E fit petzi una chistione de mancaren sas dentes e tando unu sonu picat un'àtera diretura imbetzes de cudda chi depiat. Però ite sutzediat? Sutzediat chi mancari, po more ca cussu sonu unu l'aiat semper connotu, e tando bin custas brias tra maridu e muzere, ma ite mi ses narande, in domo mia totu cantos ane sempre narau 'osi, e in domo mia imbetzes totu cantos ane narau 'asi. E non si ponian de acordu, bi cheriat su dentista. Però, po torrare a sa chistione de sa limba, est beru comente narat Frantziscu Casula ca sa limba, si nois allegamus. Tra Nuoro e Durgali, pro esèmpiu, comente si nos càpitat de allegare tra Campidanu e Logudoro, petzi est irvaliau unu pessone, si nono jai nos cumprendimus. E si nono, dimustrae-mi-lu, dimustrae-mi 'ois, logudoresos ca non cumprendis su campidanesu, o dimustrae, mi dimustren sos campidanesos ca non che collin su logudoresu. Non be creo. Est una chistione de comente si depet cumprèndere tra sos sardos e non de comente si depet iscrìere o manizare una limba. No est cussu. Cheret, a sa fine, de nos pònnere de acordu po cumentzare po cumentzare a nos cumprèndere. Ma sa norma est una cosa chi non podet esìstere si medas, peri de sos linguistas chi Oje cheren 'achere custu prozetu. Andan a s'istudiare peri su chi an zai narau atteros linguistas, po nde narrer unu, Saussure. E beh, fortzis non diamus esser a custu momentu inoghe in Sardinna pranghende a bidere comente si depet fachere custa limba unica. E zeo una die, ca m'aggradat s'assimizu, aio pessau chin chin un'ispèssia de anàlisi de sa fromma de pessare de sos sardos, apo pessau a una una pelea chi sos sardos ant 'atu a longu intas a otènnere unu riconnoschimentu chi est su 'e una leze, una leze chi Como paret ca sos coros sunt fortes, nos podimus pònnere a allegare, a iscrìere, a publicare, a fàghere su chi cherimus tantu b'est sa leze. E sigomente imbetzes sa leze est s'ùrtimu s'ùrtimu pradone de una 'estina longa chi amus fatu in annos e annos, Eo mi pariat ca sos sardos oteninde custa leze, ma soe brullande, oteninde custa leze praticamente lis est mancau cudd'impittu chi depen aere e cudd'apicchiu chi depen aere po fraicare peri una gherra. A nois sardos, mascamente oje chi peri chin carchi problema mannu peri e urzente de disamparaos ca mancat traballu o disamparaos po more ca mancan medas ateras cosas a sa Sardinna nostra, e beh, nois amus semper pessau ca custa leze 'it comente una manta po nos cucuzare cando 'imis chin sa muzere o cando 'imis chin sa 'emina. Cando imbetzes ispostais como chi b'est custa leze, ch'amus ch'amus pèrdiu, comente a narrer, cuddu mementu chi non fit permìtiu, ca non si podiat fagher tzertas cosas. E tando como non bidimus prus una 'emina si siat, bidimus adiritura sa mama. Sa limba nostra oje la riconnoschimus comente mama nostra e nois podimus tocare a chie si siat in Sardinna, ma guai a tocare a mama nostra. Custu est unu problema mannu chi amus, ma sono totu problemas farsos. Non bi nd'at beros dae custu latu. Su problema 'eru imbetzes est de comente depet resessire non sa limba e nemmancu sa cultura, ma sos sardos, sos sardos, a si cunfrontare chin su chi est sa modernidade de de oje. Custu, inoghe, su criu est totu inoghe. L'an narau totu cantos custu, duncas non bos soe 'ocande unu contu nou. O nois resessimus a bocare a pizu, ma non paraulas noas, cantu imbetzes sa manera, sa manera de pessare in sardu, ca est totu custu. Jeo apo custu, custa abetudine ca so interprete in sos cungressos e mi capitat cando cumentzat a allegare un'istranzu, mancari in frantzesu, in ispagnolu, in àtera limba, de cumentzare deretu ca est una cosa chi non resesso a mi cumandare jeo. A che la 'ocare derettu cussa paraula, cussa frase chi intendo, mi colat derettu in conca sa paraula in sardu o sa frase in sardu. Po disaura mia, jeo soe traduttore e interprete de italianu e non de sardu e duncas mi depo mantennere cussu pessamentu chi apo in sardu e bocare imbetzes in un'atera manera. Però jeo bos so narende custu, dazi cara ca nois oje amus perdiu mascamente custu, amus perdiu sa possibilidade de pessare in sardu. Ca poi jeo bos cherzo narrer, innantis benit su pessamentu in intro 'e conca, a pustis, a pustis li 'estimus unu 'estire nois a custu pessamentu, chi custu 'estire siat in frantzesu, siat in ingresu, o siat in italianu o siat in sardu, cussu est unu contu chi 'enit a pustis, ma innantis benit comente irmermeddamus in conca, comente ifrighinamus una chistione in conca nostra e tando imbetzes in un'àteru mementu 'enit comente si che depet 'ocare. E custu nos intrat a su a s'argumentu chi m'an dadu 'e tratare, chi dia cherrer sighire a chircare de tratare in sardu, peri ca est una una mata 'e tiria de cuddas ispinosas male, o peus puru una mata 'e igumorisca de cussas a ispina bianca. Sa limba e i sos mezos modernos de sa tènnica de oje, comente sighire a impreare sos mezos modernos, custu est s'argumentu chi Chi allegat de su casu, de comente issu at connotu e ite cheriat persu su sentidu de una paràula pro donniunu 'e nois in cale si siat limba chi ddu cherzamus imperare. Est totu inoghe. Zeo m'aia iscritu unas cantas pàzinas chi però non bos lezo ca non m'agradat a lèzere. E aio picau, comente a sempru, non su casu, aio picau imbetzes su limone. Poi bos picai su limone. E proamus a bìdere cale est s'àndala in ue si dat po fraicare pròpriu s'esperièssia. No est la comunicatzione, non est la esperienza cognitiva, est s'esperièssia e bastat de sa fruta limone. Pigaibos sos pipios e pigaibos peri sos pipios e cantu prus mannitos, comente s'afizin, o menzus comente s'acurtzian a connòschere una cosa comente a su limone. S'istrutura 'e su cherveddu de s'òmine est zai un'istrutura fata dae medas mezos, b'est su mèdiu 'e sa vista. Nois duncas bidimus deretu su limone e lu distinghimus dae sos ogros po su colore chi juchet. Lu tocamus e chin su parpu acatamus zai su pizu 'e su limone chi est zai un'àteru limbazu po su cherveddu nostru. Si tando colamus a su fracu de su limone, a su nuscu, cussu puru est un'àteru limbazu, comente un'àteru limbazu est su sapore de cussu limone. Cando nois pigamus a manu, pompiamus, tocamus, nuscamus e mandigamus una 'ita 'e limone, tando s'esperièssia de cumprèndere ite est cussu limone est cumpleta. Bois oje abbizebos ca custa est s'istrutura 'e su cherveddu e si nois non resessimus a imperare sos mezos de sa tènnica 'e oje in sa manera chi nos benit menzus pròpiu ca sonet prus issoru a sa fromma de su cherveddu, e beh, nois no amus àere cumpresu nudda de sa modernidade. Dazi cara, sa modernidade est una 'e cuddas resorzas lezas ca sa modernidade non zuchet un'ata e unu tolu. Su tolu est sa parte chi non secat de sa resorza. Sa resorza 'e sa modernidade est a duas atas e intran ambas e podet fagher secatu chin s'una e chin s'àtera ata. Ite bos cherzo narrer? Si nois pessamus ca sos mezos de sa tènnica 'e oje sono cosa chi intantu nos costat dinare, intantu nos costat istùdiu po los cumprèndere e po los pigare a manizu, e tando nos dimandamus peri, e va bè, ma jeo no isco iscrìere, jeo no isco contare contos, ite mi nde aco de ischire a manizare unu computer o un'ordinadore? E inoghe diat èssere una dimanda chi non diat aer risposta ca a segundu 'e sa conca 'e sa pessona inoghe depimus meledare a pitu de su chi narat donniunu 'e nois. Io mi pesso chi a unu muradore, pro esèmpiu, un'ordinadore li servat pagu mascamente pro su traballu chi achet. Ma sos mezos de sa de sa modernidade non sono solu su s'ordinadore, b'est sa televisione, b'est su laboratorio linguistico, b'est su fax, su telefono, be nd'at una caterva manna de mezos. Nois depimus, sicomente sa connoschèssia e s'esperièssia de connoschèssia la achimus colande chin medas limbazos e chin medas mezos, sa vista, su parpu, su nasu e totu cantu custos sono mezos. Sos limbazos sono comente custos mezos imbian sa connoschèssia a su cherveddu. Ecco. E sa tènnica a sa fine cale est tando? Sa tènnica est comente su cherveddu imperat custas cosas a pustis po poder allegare chin sa zente. Duncas, crariu ite sono mezos, ite sono tènnicas e comente funtzionat su cherveddu. Dia cherrer tando, po cuncruire, a nos dimandare imbetzes comente imperare sos mezos in sa limba, imperare sa limba mezos. Po rispondere a custa dimanda jeo bos nde aco argunas àteras. Jeo bos naro, ma a chie depimus allegare? Nois l'amus intesu custu sero, lu semus intendende dae meda tempus. Nois naramus, ocurret est pretzisu oje a allegare mascamente a sos zòvanos. Guai si no allegamus e si no inditamus mascamente, naramus nois, su sardu e-i sa cultura 'e Sardinna a sos zòvanos, si no ch'amus pèrdiu totu. Per dirvela in psicanalisi vi direi che è una proiezione verso la conservazione. E a mimmi custu non m'importat, non m'importat peri ca jeo naro, io non so de acordu in pitu custu. A nois non nos ocurret chi sos zovanos connoscan unu mundu chi non b'est prus. A nois nos ocurret mascamente chi custos zovanos apan sa possibilidade, si imparan, si allegan, si cumprenden e faghen comente a donni àteru sardu peri sos prus mannos, jeo dia cherrer chi custos pitzinnos potan isperimentare ca custas cosas chi sono imparande be sono in sa vida 'e dònnia die. E si nono est comente allegare de sos martzianos e nessuno los at bistos, nessuno los at connotos e via. Dae custu latu m'apo m'apo apuntau una frase de su piscamu chi be 'it chi narat non amano perché non conoscono. Io bos dia narrer Si nd'ofendet muzere mia. Non connosco a Carol Alt, però io la amo. Sa limba sarda si podet connòschere e istimare o si podet istimare peri chene la connòschere. In intro 'e custu io bos naro, est totu de fraicare, est s'iscummissa nostra. Est s'iscummissa nostra. Ma comente tando a la 'achere connòschere e comente a la 'achere istimare? Una dimanda grussa, comente una dimanda 'e bundu. Nois amus in custu un'oriolu mannu peri ca da zicada. Nois allegamus de s'iscola, ma s'iscola italiana. S'iscola italiana no est sa menzus iscola chi diamus chèrrere. Peri ca, e bos allego dae professore de limbas istranzas, e bos naro nois oje amus una crisi manna peri po comente inditare sas limbas istranzas. Su frantzesu, s'inglesu, comente los inditare? Bacchiseddu dae innantis fit allegande de funtziones de sa limba, de is modos de imperare sa limba. Ma custos non nos bastan prus. Bos faco un'esèmpiu. S'esèmpiu est custu, in dònnia libru de limba ingresa 'ois agatais comente prima funtzione de imparare, salutarsi, saper salutare. E tando bos bidis in custos libros good morning e totu cantu. Si colais a su frantzesu non càmbiat, càmbiat petzi sa limba, bonjour monsieur. Eo bos naro, colai a Sardinna. Cando duas pessones s'acatan, si est in cussu in cussa tàmmara de allega, comente a narrer buongiorno signore, cioè un registro formale, nois in sardu zai diamus imperare una paràula chi de sardu no at nudda, buongiorno. Ca jeo apo connotu zente chi imbetzes de narrer buongiorno narat Ave Maria. Però jeo bos naro, bazi-boche a unu tzilleri in bidda 'ostra e agatais duas pessones chi non s'iden dae tempus. Non si saludan chin buongiorno, ma si saludan chin d'unu Oi! Io già qui vi pongo un problema tecnico, voi provate a scrivere questo Oi! in un manuale. Marranos! Comente si 'achet? A pustis bos dimando, ma ite cheret narrer tando custu Oi? E pessaibos sa risposta no est ca son de tàmmara diferente, sa risposta est Oh! E sighini totu as, Pepe, Eh! A su solitu. A bidis ca totu custu, chin d'una manera de inditare sas limbas chi nos benit dae àteras limbas istranzas, Nois su sardu non resessimus a l'inditare a nessunu. Però po colare a un'àtera dimanda. S'àtera dimanda 'it proite a inditare su sardu? Nois depimus inditare su sardu non solu a sos zòvanos bos naradu a innantis, ma mascamente a su restu 'e sa sotziedade. Bos l'apo naradu e bos l'atrogo. Apo naradu dae innantis ca cheret non solu a sos zòvanos in iscola, ma mascamente a sa zente in intro 'e sas domos. Si oje semus bivende una crisi in sa sotziedade 'e sa Sardinna, custa crisi nois la semus bivende pròpiu pro more ca sa zente no allegat prus su sardu e non pessat prus su sardu in intro 'e sas domos. Custu torrat a lu tocare torrat a lu torrare a manizu totu custu. Comente lu 'achere tando e torro a sa dimanda chi aia dae innantis. Po custu b'at una manera ebbia, non cheret a iscriere libros. Cheret intantu a livellu politicu diat cherrer a ponner manu a custa leze in pitu 'e sa de s'editoria Ca nois in Sardinna amus in Sardinna amus un'editoria chi non nos dat sa possibilidade mancu de 'achere produtos a livellu tènnicu chi potan atirare sa zente po istudiare su sardu. E inoghe dazi cara, o nois resessimus peri a a torrare a a atrarre sa zente a su sardu e si nono ch'amus perdiu s'iscummissa. Duncas su comente cheret peri a li colare in intro 'e cue, cherzo narre su comente depet essere a ispartinare sa limba e sa cultura non prus solu in s'iscola, ma mascamente in intro 'e sas familias, in sos bighinados, prus galu de s'amministratzione. Ca s'amministratzione, nois sardos est una cosa chi non bidimus meda 'ene. Nois sardos comente nois italianos dae unu pagu 'e tempus. Ma naro, si nois torramus a imperare sa paràula sarda e-i su modu 'e pessare sardu in intro 'e sas famìlias, Tando emmo. Tando b'at una fromma de cufrimma de sas cosas chi unu pitzinnu podet imparare in iscola. E tando s'ùrtima dimanda, ghite diat chèrrere a inditare in s'iscola sarda? E bos naro, po cussu, po torrare a cuddu contu chi aia dae innantis, nois nos semus frimmande solu a su pizicheddu 'e susu, de narrer comente s'iscriet e comente si narat, ma comente s'iscriet ghite, comente si narat ghite. In pittu 'e custu bos cheria assegurare ca o nois Torramus po ammentare Bacchiseddu 'alu a totu sas frommas de sa cultura 'e Sardigna, ma totu cantas, e si nono no amus cumpresu nudda. Duncas cheret un'isfortzu mannu chi est de sos polìticos, chi est de sa zente, chi est de sos professores, chi est de sos zòvanos, e no est prus unu discursu nen de limba nen de cultura. Est unu discursu chi depet bìvere bìvere mofende-si totu cantas sas comunidades de Sardinna e dònnia pessone chi cumponet cussas comunidades. Est unu discursu chi depet bìdere sos sardos faghende, si cherent fàghere, si nono si che morin. Gràtzias.